I take the blame for it, sir. I take the blame for not filing those documents in time. मैंने कहा तो था लेकिन वो आए नहीं अभी तक, आ जाएंगे थोड़ी देर में. इनफैक्ट आपकी पार्टी लगता है डॉक्यूमेंटेशन के मामले में जरा कमजोर सी है. कोई डॉक्यूमेंट आप मांगते हैं तो आपके पास होते नहीं है. अभी आ जाएंगे. मौजूद नहीं है. अब ये वाला एक आ गया, बाकी चारों के भी आ जाएंगे. अभी आ जाते हैं. मैंने कहा है बैरिस्टर साहब को अभी करते हैं. हमारे ईसीपी पर सारा रिकॉर्ड हमने सबमिट कर दिया. कल देख लेते हैं. हमारा सेंट्रल ऑफिस लॉक हुआ है. ईसीपी के रिकॉर्ड में है ये हमारे पास है. ईसीपी का रिकॉर्ड आपको I think your chairman and your election commissioner is expressing lack of confidence in you. Looks like it. उनको बोले तशरीफ रखे थे कि वो देखिए they are individuals. हम उन कहना नहीं चाहते ना because you are your own person. या तो वो खुद आर्ग्यू करने में कोई इतराज नहीं है. एक्चुअली चेयरमैन साहब जो है वो लॉयर भी है तो वो इसलिए वो उनको आराम से सुन नहीं पा रहे. इलेक्शन कैसे हुआ, किस तरह पैनल बने. हम आपसे बात नहीं कर रहे हैं. ठीक, या तो अली जफर साहब को कहें वो मेरे वकील नहीं है, फिर आपको सुनेंगे. वो तो सारे ठीक है. आप तसल्ली रखें ना. क्लैरिफिकेशन होगी तो आप तसल्ली रखिए ना. ऐसे तो आपको ये सीनियर वकील ऐसे तो ना करें ना. अली जफर साहब आपसे नहीं पूछा है कुछ, हम इनसे पूछ रहे हैं. जो हम आपसे नहीं पूछ रहे हैं, आपके वकील से पूछ रहे हैं. कह रहे हैं सर तो हम अगर नए चेहरे कर आए हैं तो पार्टी में 2006 से 9 से आप ये बातें मुझे, मैं सारी बातें मैं तो आई अपोलोजाइज सर. ये एक्चुअली होता ही है. गुस्सा सुना है. मैंने 3 साल जनाब के सामने पेश हुआ हूं. वो सारी चीजें मुझे पता है कि मैं मेरे साथ इस तरह क्यों हुआ, ये मुझे पता है. Mr. Ali Zafar, shall we issue notice? Sir, I apologize. But if this is the way, fine. No, I don't think it is the way. This is not. अब बैठ जाइए ना, कोई बात नहीं. आपसे clarification. We are not even asking him anything. पूछ लेंगे आपसे. I mean, if he, this says, show, what can I say? नहीं, I think मैंने तो ऐसे मेरा बेटा जनाब के पास इंटरव्यू के लिए आया है. आपने उससे भी PTI के क्वेश्चन पूछे हैं, लॉ क्लर्क के. मुझे पता है सारा. Mr. Ali Zafar, I shouldn't say this, but since this is being live broadcast, I have to. I would have no clue whether he has any son if he ever appeared before me. Okay, so him making an allegation of the nature that he just did is extremely inappropriate. If you want to reduce the dignity of this court, please go and do so. If you want to destroy every institution in Pakistan, please do so. But he's not relenting. He is going on. If we are going to get up. Okay, fine. We've heard the case. We will conclude matters then. This is not a way. I think we are hearing you with patience. I know. We have a question. We put it to you. Yes, it's going on so well, and I'm enjoying myself. In fact, arguing before this court. I may agree with you or may disagree with you. वो तो बिल्कुल है. Certain question of law तो हमने आपसे पूछे हैं, ना पूछे तो फिर. Absolutely, that is the way it should be. That is, in fact, since we are live, this is the way people should learn how to argue and counter argue. We want to. You've always been a very professional lawyer before us. You have appeared always before. We know your affiliation with a political party. Have you ever discriminated against you? I don't know. I mean, you brought a petition. We said hold the election. And you have never put your party. Whenever you come to court, you act as a counsel. Yes. At least that's my opinion. That's exactly how I want to. I mean, I don't know. I mean, I've always found you very professional in your. Sometimes I'm sure I've decided cases against you. You win some, you lose some. That's besides the point. I think we'll maybe take a break at this juncture. Zara aap bhi zara kuch zara mein khayal mein have a cold drink or something. Not you, but it's if you don't ask a question, how will you understand a case? मेरी तरफ से तो I'm actually thoroughly enjoying this thing, and I think people are learning how a court and a lawyer should actually discuss and debate a case. So I think this is a great opportunity. I'm very unfortunate that this happened. It is very unfortunate that this happened.